Hétolla mor adoror bái edde bóinain ókkol, especially video ibár mazé yián hoibólla somodde onoráre, añáráttu Arkanolla fottí ekzonottú zole fure. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ek thaimor mazé hoóggua manúic miliyaré hodún dana lagaití giyé uggúa táli kuriyaré. Táli táli kuri baade miçi teçi hoóñc uçiyaré, cúndor goriyaré faní taní diyaré górot giyé. Górot zai baade 2-3 din baade abar saitó aiccé, danagún fúitte né nófuçé yían saibólla, kintu dana nófuçé. Kintu besará ókkolóttu monot nái, danagún zefot mazé táki giyé goi, danagún meçir tole dibolla monot nái. Tará aái baade bicí ammok ói giyé goi, edún hoctho goríyaré danagún lagailam, danagún kiyá nófuçílo? Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, edún hoctho gorí danagún lagailam, enkén danagún nófuçílo, Allah danagún ekká fúçai dé sána." Allar hókumor bare kessú noó, yián añára zani. Kintu Allaye honó sal siri nodibó. Dana nolagaiyaré zodi one gasór acá goródde óile, one bicí bekuf noóiba né? Onottú hámaká arang diya noforibó né? Yíaiyó mor adoror bái bóinain ókkol, añára eén eén hodún Allattú ziníc magi, ze ziníccánot mazé añára honó arang nodiyaré. Añára nomás noforí baade, "Ó Allah, more e mamalagán ekkána hól gorí dé sána." Toi tuñí nomás foró, nomás fori baade tahajjud foró, tahajjud fori baade Allattú mago. Nomás fora, tahajjud fora, yián óilde tuáñr arang, yián óilde añár edde onor arang. Añára arang di baade zodi Allattú magidde óile Allah automatically hámaká Allaye añáráre mamala yián hól gorí dibó. Ze honókkan ziníc, ze honókkan mamala, one zodi biya nógorí aró zodi one fuar arzu goródde óile, one zodi thiañ nohamaiyaré bála bála ziníc háibolla acá goródde óile, aññí edde onottún aró folar honíkiya asé né? Hétolla mor adoror bái edde bóinain ókkol, especially video ibár mazé yián hoibólla somodde onoráre, añáráttu Arkanolla fottí ekzonottú zole fure. Añára zodi Arkanolla kessú nogoríyaré zodi Allattú magidde óile, "Ó Allah, añáráre Arkanot nizai dé, ó Allah, Arkan azad gorí dé, ó Allah, Arkanoré free gorí dé," héen zodi hoóidde óile, añáráttun aró folar tákibo né duniyat mazé? Hétolla añára Arkanolla kessú gorí, gorí baade toi fúañti fúañti Allattú magi.